Charm. Pero sí sobrevolando la zona, y es Oxen quien nos da la bienvenida a esta PNP Latam. Sí, Oxen que viene con todo en esta... Un ex Jaguar es quien los está eliminando, es el relojito Rolex. ¡Uy, Dios! ¡Qué locura! A ver qué va a terminar pasando. Lo detona una tonca. Aquiles que sigue también detonado. Le están disparando con de todo. ¡Ay! Por la que se comió 19. Es impresionante. Habrán cambiado mucho poco cómo vienen preparándose, etcétera, pero antes de entrar ahí, es que digamos que se terminó de formar recientemente, por lo tanto el tema de sinergia no sé cómo ande. 17 eliminaciones más los puntos del pollito, que son muchísimos. Tenemos ahí en pantalla entonces el ranking que eventualmente también se... Tenemos ya en pantalla el merecido Winner Chicken Dinner para ellos. 17 eliminaciones. Anda, que ahí ya tenés el récord. Llegó Noobs, Viva Noobs, que igual es un equipo que no está repitiendo el mismo roster. Limpiaron a todos los... Vamos a estar mencionando como dije, durante el día, durante todos los días de la jornada, hasta que lo tengamos bien claro.